КехӀат муха ду аьлча, уьш Сибрех дӀакхаьччул тӀаьхьа вовшах къаьстина. Кху цӀахь молла, мутаӀелим бу хӀума лелла, иза долу тӀаьхьа. ЦӀера ваьхначул тӀаьхьа вай махкара даьхна Сибрех махкахь къаьстина мичахь ву хууш вац. Шинна а вовшах. Телефонаш яц, тӀаккха тӀекхочуш хабар а дац. ТӀаккха Сайд-Ахьмадан Изноврас цхьана нахана жоп луш даийтина кехат кара а кхочий, мичахь ву хаий, тӀаккха эццахь цо дахьийтина кехат ду. Дуьххьара уьш хилла долу къамел ду. Цхьа ши хаттар ду кхо деш Изновре. ТӀаккха оцу шина хаттарна шен жоп ло. Назманца Сайд-Ахьмада дӀадахьийтина кехат, назманца дахьийтина кехат ду, тӀехьа лам долуш. Ламият олу кхунах. Ламият олу, тӀехьа лам дерг ю, хӀамзия, тӀехьа хӀамза дерг ю, иштта баия, далия олуш хуьлу церан. Массо а дӀаяхьа цо шен байташна тӀехьа ламнаш хӀитто Сайд-Ахьмада. Мел говза яздина кехат ду аьлчахь, балагӀа Ӏилманца, лугӀатаца, фасахьат, балагӀат хӀокху чохь йолуш йолу, иза тахана дешар лелош волу стагара хаьа кху чохь дерг. Оццул кӀорге ду хӀара. ТӀаккха я кехат байташ язделле хьалха Сайд-Ахьмада. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبيات شعرية من الفقير إلى ربه سيد أحمد إلى إزنور العالم. ДӀаволало яра. ТӀаккха иштта назманца яздина байташ ю хӀара, Делан къинхетаме хьашт хила волчу Сайд-Ахьмада яздеш, Ӏелам стаг волчу Изновре. Шен дегӀ охьатаӀа Сайд-Ахьмада. Изновр санна Ӏелам стаг ша волушехь, من العالم ца боху. Факъир боху. ГӀийла хила волу, миска хила волу, Делан къинхетаме хьашт хила волу Сайд-Ахьмад ву ша боху цо. Дала даржа лакхавоккху иза. ТӀаккха боху цо: بعد تحية المباركة الحسنى وتكريمة الوافية العليا. Боккха лерам хьоьца бинчул тӀаьхьа Изновр, العالم хила волу, الورندي العليا, лекха варандар хила волу, أصلا, бух цигара болуш, وولادة, дуьнен чу схьавалар лекха варандар долуш, وداغستان السفلى معيشة وولاية. ТӀаккха вахар, Ӏан меттиг окху аренца йолуш. ТӀаккха схьавалар ламаца долуш, вахар аренца долуш волчу Изновре дахьийтина кехат ду ша. أطال الله تعالى حياتكم مع بواقيكم. Дала хьан дуьнен чохь долуш долу дахар дахдойла, Дала хьан хан яхйойла. Бух бисина болу доьзал цаьрца хьан вахавойла Дала боху цо. وغفر جميع مواضيكم, шу массо а къинош Дала гечдойла Изновр боху. وجمع شمل قواصيكم, шу дӀасакхиссина болу доьзал, шу гергара нах, уьш вовшах а дина, шу гул а дина, Дала и дог хьостийла шу. Сибрехь болуш. ونفع بعلومكم من خلفكم، أو من خلفكم. ونفع بعلومكم من خلفكم. Шуна тӀаьхьа тӀебогӀучарна хьан Ӏилманах Дала пайда бойла, къемате кхаччалц. Тахана окху орган сехьа йолуш йолу аса, Ӏаш волу хасват еш волуш, дукхах дерг Изновр Ӏилма ду. О, Ашхамартани молле дуьйна дуьйна дахь, о, йоккхачу аьтта Пригород хьакхаччалц. О, сехьа дерг дерг Изновр Ӏилма. أما بعد, цул тӀаьхьа, إعلان إليك, боху Сайд-Ахьмада Изновре. Ша хьоьга дӀахоуьйтуш ву хьуна, боху цо, хӀей Изновр. أني لم أفرح فيما مضى كما فرحت برؤية كلماتك الحسنى وقراءة مكتوبك الأسنى. Дела вазвар, дӀаяханчу заманчохь со воккхавер ма вац хьуна, Изновр, хьан кехат суна схьадайча, сийлахь хила долу, деза хила долу, хьан йоза сайна схьадайча, воккхаварх терра, яханчу заманчохь воккхавер ма вац ша. المرسل من عندك, ахь даийтина хила долу, إلى بعض معاهدك, хьайн гергарчу нахе даийтина долу кехат сайна схьадайча, яханчу заманчохь иштта воккхавер, оццул воккха ма вуьйна ша. Дийна ву хьо хаарна. إلا أنني قد غمني ما رأيته في أوساطه من حبس الأولاد في سجن الأعداء بين الأضداد. Делахь, оцу кехат яккхашкахь оцу юкъахь долу магӀарш жима гӀайгӀане ви ша, хьан цхьаболу доьзал набахти чу бу хии суна, мостагӀий набахтешкахь. ТӀаккха иза сайна хааро гӀайгӀане ви ша цхьана агӀор. Вукху агӀор хьо могуш волуш, маьрша а волуш, дийно хаарна, яханчу заманчохь воккхавер, оццул воккхавер ви ша. عمهم الله بدار الرحمة والمغفرة, Дала оцу хьан дӀалаьцна болчу кӀенташна, доьзалшна, цаьрга шен къинхетам, гечдар, тӀаккха цаьрга дӀакхачадойла. ورفع عنهم السخط والنقمة, цаьрга Ӏазап, оьгӀаздо Дала дӀаайойла. وجمع شملهم مع الآباء والأمهات, дӀалаьцна и доьзал шайн дайшца, наношца Дала вовшах тохийла уьш. بنوال المأمولات وزوال المحظورات. Цара сатуьйсуш долчу хӀуманна уьш кхачорца, уьш кхоьруш долу хӀуманаш цара дӀаайдарца. Аьлла, вступление Изновре. Кехат яздина Сайд-Ахьмада. ХӀинца хӀун деш ву? Байт еш вара. فالحمد لله على الدوام مع الصلاة للنبي والآل وصحبه وتبعه الكرام وتابع التبع ذوي المعالي. فهذه رسالة الغريب ذي العجز والتقصير والملال، تخبركم عني وعن أولادي سلامة وصحة في الحال، وهكذا في الأمن والأمانة، وأوسط الأحوال في الأموال، وأحب الأعمال في العبادة، كالصلوات الخمس بالكمال، جماعة وجمعة في الجامع، وذاكرين الله في المحافل. وبعد، فالبشارة الكبيرة وجودكم أحياء بهذا الحال لطالب السعادة الأبدية بالعلم والدين على الكمال. Бакъо. فالحمد لله, хастам Далла бу-кх иза навр. على الدوام, даима, مع الصلاة للنبي والآل, пайхамарна, пайхамар доьзалшна салават диларца цхьаьна хастам Далла бу-кх. وصحبه, цуьнан асхьабашна салават диларца Далла хастам бу-кх. وتبعه, царна тӀаьхьа баьхкинчарна, الكرام, сийлахь хилла болу. وتابع التبع, оцу асхьабашна тӀаьхьа баьхкинчарна тӀаьхьа баьхкинчарна, ذوي المعالي, лекха долу дарже дай хилла болу. فهذه, хӀара, رسالة الغريب, шен махках ваьккхина, цӀийнах ваьлча, Сайд-Ахьмадан кехат ду-кх. ذي العجز والتقصير والملال. سلامة, тхо маьрша хилар, وصحة, тхо могуш хилар, في الحال, хӀокху сахьтехь маьрша а ду тхо, могуш ду тхо. И шуна дӀадуьйцу кехат ду хӀара. وهكذا, иштта, في الأمن والأمانة, Дала мукъалахь, тешамехь ду тхо, маршонехь ду тхо. ТӀаккха, وأوسط الأحوال في الأموال, дуьненан дахаран юккъера хьал ду тхоьгахь. ТӀех къел а яц тхан, тӀе тӀех таро а яц тхан. وأحب الأعمال في العبادة. Ӏибадатехь уггар тхуна дукха езаш йолу Ӏамалехь ду тхо. الحمد لله. كالصلوات الخمس بالكمال. Кхоччуш дуьззина пхи ламаз ду оха деш. جماعة, жамаӀатаца деш. وجمعة في الجامع, межа чохь рузба ду оха деш. وذاكرين الله في المحافل. ХӀокху мажлисехь адам вовшахкхетчу метте Дела хьахош ду тхо иза навр. وبعد, цул тӀаьхьа, فالبشارة الكبيرة, боккха хилла болу кхаъ, وجودكم, хьо дуьнен чохь дийна хилар бу-кх иза навр. أحياء, дийна хилар бу-кх, بهذا الحال, хӀокху хьолахь волуш, хьо могуш волуш, маьрша хилла, хьо карор, цул боккха кхаъ бац шена. لطالب السعادة الأبدية, даим хир йолу декъало лохуш волчунна хьо дийна хилар цул боккха кхаъ бац-кх. بالعلم, декъало лохуш волчу стагана, والدين, бусалба динца, على الكمال, кхоччуш дин, Ӏилма дезачу стагана хьо декъа хилар, хьо дуьнен чохь доккха декъало цхьаъ яц-кх. أطال رب الخلق, оцу халкъан Дала яхйойла, من أعماركم, хьан хенаш, لنستفيد, оха пайда а эца, العلم بالأعمال, хьан Ӏилманах Ӏамал эца оха пайда а эца. ولا بكت, ма йолхийла-кх, سماؤنا, тхан стигал иза навр, بفقدك, хьо дуьнен чу дӀаваларца, بفقدكم, хьо дӀаваларца, يا كف كل طالب المعالي, хӀора лекхе лохуш волчу, лекхенаш лохуш волчунна кера юкъ йолуш волу иза навр бац. Лекхара гӀиллакхаш, ولا بكت, ма йолхийла-кх, سماؤنا, тхан стигал, بفقدكم, хьо дуьнен чу дӀаваларца иза навр, يا كف كل طالب المعالي, массо а лекхера даржаш лохуш волчунна кера юкъ хилла лаьтташ волу иза навр. ХӀунда аьлча, Ӏеламстага дӀакхаллар дуьненан стигал йолху аьлла, стигалш йолху аьлла. فهذه مسألة مشتهرة دونت واستعملت بالقيل. Аьлла, аса хаттар ду кхо дӀахьаьжча. عقد النكاح أولا بالعجم ثم الطلاق ثانيا كالأول. وبعد حين ندم المطلق فطالب العالم بالمنوال فيعقد النكاح بالعربي مستدلا بقول صهيب الشالي: فإن يكن لديك من مقال فسقه نحو لي بالصحيح القال. وهكذا مسألة جمعية، مسألة مشهورة المقال في حقنا في هذه الديار أطال بعض أجهل الجهال: لا تلزم الجمعة بل ولا تصح في حق المخرجين مع عيال كرها من البلاد والأوطان لفقد الاستيطان بالكمال، مع قصد الرجوع للأوطان وإن يكن معاشنا بالفعل، مع أننا في بلاد الجموع مع أهل السلام بالكمال. Иштта цхьаболчара иза хаттар ду кхо дӀахьаьжча. Масала, дуьйцу цхьа хаттар вайна кхуьуш дац, шолгӀа дерг рузбан хьакъехь. Цхьаболчара рузба ма де боху, шу махках даьхна ду, тӀаккха шайн махкахь дац, тӀаккха цӀа дахка ойла йолуш ду, тхан бакъо ма елли. Боху къамел ду тахана деш. ТӀаккха тхо тахана Ӏаш долу меттиг деш рузба а ду боху иза окху Сайд-Ахьмада. مع أننا في بلاد الجموع, тхо ма рузба деш шахьарехь ду тхо, مع أهل السلام بالكمال, бусалба нахана юкъахь ду шаьш. وهم يصلون الصلاة الخمس, пхи ламаз деш бу и нах, جماعة, жамаӀатаца, وجمعة, рузба до цара, في الحال, хӀокху сахьтехь. يؤذن الصلاة من مؤذن محسن الأصوات ومرتل. Пхи ламазан кхойкхуш оцу шахьар чохь молла а ву, хаза несан аз хаздина кхойкхуш ву, мураттил, тартилаца кхойкхуш ву. Темаца дукха хаза кхойкхуш ву, могӀарера ларъеш. فما تقول, ахь, тӀаккха ладогӀалахь. يسمع أهل القرية الأذان боху. Оцу кхойкхучун молло, оцу шахьар чохь Ӏаш болу нахана дерриге хазлуш ду и молла кхайкхар. Бехкамаш хьадалуш ву. نقيم فيها, тхо оцу шахьар чохь Ӏаш ду-кх, قاطعي الترحال, цӀа гӀур дара боху, дӀа дог дина Ӏаш ду-кх тхо цигахь. ДӀахаьдда. فما تقول, ахь хӀун эр дара, أنت, ахь хӀун эр дара, يا والدي, хӀай сан да, боху Сайд-Ахьмад иза. فما تقول, ахь хӀун эр дара, يا والدي, хӀай сан да, جزاك عني, сох Дала бекхам бойла хьуна, الله, Дала, ذو الجلال, сийлон да волуш вайн Дала бекхам бойла хьуна. ففي هذه المسألة المشكلة, хӀокху юкъа доьлчу оха масъалатехь тхуна билгалдолуш дара, хӀун эр дара ахь? لبعض الأنذال من جهال, цхьаболу жехӀил нах кегош ду хӀара. يرحمك الله على الدوام, Дала хьох къинхетам бойла иза даима, يا بحر كل طالب اللآلي. ХӀей, жовхӀарш лоьхуш болчу нехан хӀорд хила лаьтта иза. ХӀорд чу хьадоху жовхӀарш долу дела. وسركم من خلفكم بالعلم, хьо воккхаве войла хьуна тӀаьхьа тӀебогӀуш болчара, хьоьга Ӏилма дӀа а эцна. ونلتم منهم على الآمال, хьо Дала кхачавойла хьо хьайна тӀаьхьенах, тӀаьхьа йогӀуш йолчу, ахь сатуьйсуш йолчу массо а лекхене. فالحمد لله, бах тӀаккха чекхволу Сайд-Ахьмада, хастам Далла бу-кх, على الدوام, даима. ثم الصلاة, тӀаккха салават, للنبي والآل, пайхамарна хуьлда, цуьнан доьзална хуьлда. تلميذك الفقير, Делан къинхетаме хьашт волуш хьан мутаӀелим, ذو التواني, иштта ледарлон да волуш волу, тӀаьхьататтавалар, иштта хьалхаваьлла воцуш, диканашкахь волуш волу, аьлла, ша охьатаӀош ву Сайд-Ахьмад. Волуш волу хьан мутаӀелим, يوصيك, хьо весет деш ву иза, بالبكور والآصال, Ӏуьйренца а, суьйренца а, тӀаккха шена доӀа делахь иза, боху хьо. بل جميع الأوقات بالدعاء, массо а хенахь доӀа делахь шена. وللخلق بالابتهال, вай халкъана доӀа делахь, нохчийн къоман, гӀалгӀайн къоман, Сибрех даьхна долчу. ТӀаккха хьаставалар доӀа делахь иза, боху. Иза дуьхьал даьлла кехат ду. كتبه, кехат яздина, الفقير, Делан къинхетаме хьашт волуш волу Сайд-Ахьмада, إلى أستاذه, шен хьехархочуьнга, النحرير, Ӏилман хӀорд хилла волчу Изновре, في ربيع الثاني, хӀокху бутт чохь, РабиӀу Сани бутт бу хӀара, 1370-гӀа шарахь чохь. ХӀинцачул 61 шо хьалха. Ӏабдулла, хьо цу хенахь дуьнен чу валаза. Ненан кийрахь вала иштта ду-кх. ТӀаккха Мухьаммад волуш ву, Ахьмад волуш ву, Сайд-Мухьаммад волуш ву. Бераш, тхан бераш могуш ду бохуш, кхоъ ву цу дагахь вайта. Мухьаммад волуш ву. ТӀаккха боху хӀинца Изнора дуьхьал хӀун боху: حياكم الإله بالسلام, Дала маршонца лерам бойла хьоьга, Сайд-Ахьмад. وحفكم باللطف والإنعام, Дала хьуна го бойла-кх шен ниӀматаца, шен къинхетамаца. ودامت الدنيا على بنيها وأنت صدرها وهم هنوها. ХӀара дуьне Дала даим латтойла-кх оцу къонахашна тӀехь. Дуьненан къонахашна тӀехь дуьне латтойла Дала, дӀа ца дохош, къонах латтабойла Дала. وأنت صدرها, оцу къонахийн корта хьо бу хьуна, Сайд-Ахьмад. Массо а къонахийн корта хьо бу, وهم هنوها, кхидӀа болу нах оцу дӀо неӀаре лаьтташ бу, хьо коьртехь ву, Сайд-Ахьмад. Хьо коьртехь волуш, уьш неӀарехь болуш, хӀара дуьне даим латтойла Дала. ХӀунда аьлча къонах цуьнга чӀогӀа йолу дела. يا سيد أحمد, хӀай Сайд-Ахьмад, боху Изновро. نور عين الكاتب, хӀара кехат яздеш волчу Изновран бӀаьрган нур долуш волу. Сан бӀаьрган нур, Сайд-Ахьмад, боху Изновро. Сан бӀаьрган нур, Сайд-Ахьмад, Дала дуьне латтойла оцу дуьненан къонахашна тӀехь. Хьо шен коьртехь волуш, кхидӀа болу нах оцу неӀарехь болуш. ذا العلم, Ӏилман да волуш ву, Сайд-Ахьмад. والفهم, кхетаман да волуш ву, Сайд-Ахьмад. السليم, цӀена хила долу, الصائب, нийса хила болу кхетаман да волуш ву, Сайд-Ахьмад, Дала хьо вахавойла. وإذ بدا لنا بك البشارة من بعد ما طال بنا الكآبة. ЦӀеххьана ахь кехат схьа а даийтина, хьан кехат схьа а кхаьчна, боккха а гучубелира шена, боху Сайд-Ахьмаде Изноврас. من بعد ما طال بنا الكآبة. Хазна санна гӀайгӀа яхъелира тхуна. О махкахь дахар яра гӀайгӀа, я хало. Ахь кехат а даийтина, и гӀайгӀа дӀа а яьлла, кхаъ гучубелира тхуна, Сайд-Ахьмад. Аьлла, Изнора дуьхьал жоп ло охьадахьийча. Кхузахь кху юкъахь жоьпаш луш а охьавогӀуш, Изнора цуьнга боху: И жоп делла цо, дан деза аьлла жоп делла цо, кхузахь боху цо цуьнга чекхволуш. Деха охьаду Изнора даьзна кехат цунна дуьхьал жоп луш, меттехь цхьа къамел даьлла цо цунна дуьхьал и хастош. Цо аьлла долу дош хазахета. هذا مفاد تلكم النصوص فيما أرى يا صاحب الفصوص, боху цо, Сайд-Ахьмад. Ахь хьалаайта долчу кехат, ахь яздо нусуш, Ӏаьлимнехан къамелан чулацам хӀара бу-кх, Сайд-Ахьмад, боху Изнора. فيما أرى, суна хеташ долчаьргахь, «Я сахьибал фусус», бохуш долу маьӀна, фусус вуй аьлча, дукха уггар мехала долу тӀулгаш дуй, драгоценный камнаш дуй, царах фусус олу. Оццул тхуна гергахь лекхара мах болуш волу Сайд-Ахьмад, я сахьибал фусус. Беза, оцу кхидолу тӀулгаш юкъахь уггар беза болу жовхӀар тӀулг санна, тхуна юкъахь жовхӀар санна къаьрга ву Сайд-Ахьмад. И хетара суна ахь даьхначу хаттарна жоп аьлла, иштта кхузахь хастийта цо иза. Иштта яздина кехат ду. Цундела кхин жоп вайн кхин интересно дац. ТӀаккха яра Адаман иштта кхо книга яздича кхо совгӀатана деллера вай яра. Иштта Адам, Мирдо Ӏабдухьалим, хьан ненаша вон хазна а дуьйцуш, Соьлжа-МагӀале чу хьовдира ша. ТӀаккха чу хьовдира цо шега элира, доьша ма къена хила там боху ву ша. И жайна хьайн цхьамма схьакхета лелаш, дагадика куралла ма яийталахь. Вон дагадаа там боху, шайтӀа дагадаа там боху, суна сан цхьаьна кхета кхетийта. Хьал дӀабахча, ара а аьлла, дара а делина, хьаша Ӏаш хилар долу. Иштта хьан жайна Дала берте дойла вайн. Бусалба наха пайден дойла. Делахь, хьол хьаламат мила боху боху хӀара боху Адам аьлла, оха совгӀат веанера цу дийнахь. Иштта Сайд-Ахьмад иза юкъахь йолу къамел дуй. ХӀокхунна дагадогӀур долуш дац, делахь, иштта забар еш, аьллера ас кху иза. Иштта хаза ду-кх церан Ӏилма хаза ду, церан кехат хаза ду. Царна юкъахь хилар марзо а хаза ю. ТӀаккха иштта хӀума ду-кх. Аллаху акбар.